Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ileq bawaq doang taoq keras suare. Niki atas caq cep. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, mun meniki kan kelebet jari. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Sa'adatul mukarram wal muhtaram Sayyidil Walid, Sayyidil Syekh Tuan Guru Haji Damanhuri, wa kadzalikal akh Sanakda Tuan Guru Haji Sufyan Sauri, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para hadirin hadirat jamaah Mukim Darul Falah rahimakumullah. Alhamdulillah, pada kesempatan semangkinan niki tiang pelungguh sami masih diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dapat menghadiri majelis yang penuh berkah niki, majelis yang penuh dengan kemuliaan niki dalam keadaan sehat walafiat. Nggih, baruq niki sampun tesampean tentang Ramadan. Nggih, luar biasa. Basen ulama ande jaq bahas tentang Ramadan niki, eleq Ramadan mangkin sampai Ramadan eraq, den yaq tutup pembahasan tentang Ramadan niki. Niki baruq tebacean sekeq hadis doang masih kenyampuk ndeqman man yaq tutup. Siq lueq laloq keberkahan, kemuliaan saq araq ileq bulan Ramadan. Bahkan di dalam kitab Habib Zain bin Semit juga mengatakan, "Lau ya'lamun nas ma fi Ramadan, latamannau an yakuna Ramadan haulan kamilan." Kalau orang-orang ini tahu apa yang ada di dalam Ramadan dari keberkahan, dari kemuliaan, dari keluarbiasaan bulan Ramadan, maka mereka akan meminta bahwasanya Ramadan ini akan ada setahun penuh. Ande nyaq tebukaan, ande nyaq taon, ande nyaq taon berembe ruen napi saq araq eleq bulan Ramadan, niscaya manusia ini akan meminta Ramadan itu 1 tahun penuh. Kayun setahun penuh Ramadan. Goyo 30 jelo wah. Kesekat lebaran. Misal mangkin niki masjid, masjid apa araq niki? Darul Falah. Misalkan kepala lingkungan menyediakan sembako gratis bagi yang sholat taraweh setiap malam. Bilang malam yaq tebagi sembako gratis setiap habis sholat taraweh. Kire-kire rame ndeq hadir? Bapak-bapak jaq ndeq hadir. Hadir ndeq bapak-bapak? Dakaqan, seninen, semamen, anak hadir kelapuk mauq sembako. Hadir ndeq kire-kire? Ndeq jamaah Darul Falah doang hadir. Eleq Tengari, Batusun, Serengat, Kulah Kagi, Meteng, Pengendung, pul kelapuk niki. Perlu miaq pasangan terop, isiq lueq laloq dengan baruqn sembako niki. Mudemin malam terakhir bulan Ramadan, ye taon pembagian sembako terakhir. Tebagi sembako, mu ye base nyeletuk papuq dua niki muri. Tutuqn Ramadan nani, pirat yaq mauq sembako malik, men bau jaq setahun bae Ramadan. Niki baruq sembako. Berembe ane nyaq tebukaq kelapuk saq araq ileq bulan Ramadan niki luar biase. Ndeq mungkin nyaq mele 30 jelo. Pasti kita akan meminta Ramadan haulan kamilan. Pasti caq endeng Ramadan niki setahun penuh. Ya Allah, kurang 30, romboqn sebulan malik. Kurang, romboqn malik. Ande tiaq taon napi saq araq ileq Roma. Laguq lueqan dengan jaq ndin taon. Ye men taon laguq kadang abot gawe. Satu rakaat yang kita salatkan di bulan Ramadan, Niki pade kene sembahyang 1000 rakaat di luar bulan. Serakaat doang yaq sembahyang leq bulan Ramadan, ye pade kene dait sembahyang 1000 rakaat di luar bulan. Mu ande caq terawih 20 rakaat mangkin. Niki baluq apa 20 terawih? 20 apa baluq? Baluq bae becatan kebe. Ya, anggih 20 silaq. 20 rakaat kita salat tarawih sebanding dengan 20.000 rakaat kita salat di luar bulan. Kira-kira sai sanggup sembahyang 20.000 rakaat dalam sehari? Sebulan waneh. Araq. Setahun. Ndak araq setahun. 20.000. Baruq sembahyang doang maraq meniki yaq mauq pahala. Niki baruq sembahyang tarawih doang. Saq sunnah yang seperti dikatakan beliau, kita mengerjakan pekerjaan sunnah di Ramadan, pade kene dait melaksanakan pekerjaan wajib di luar Ramadan. Apalagi caq mauq gaweq pahale wajib, sembahyang salat lime waktu taek berjamaah. Terus kemudian waye sugul zakat, keluarkan zakat, beduit rezeki lebih, infakkan hartanya, dan lain sebagainya. Kari caq rekengan diriq pire kelueq paha. Niki baruq setolah. Dikatakan lagi oleh Al Habib Alwi bin Syahab bahwasanya man hadara majlisan min majlisil khair fi Ramadan, sai-sai saq hadir majlis-majlis kebaikan eleq bulan Ramadan, kataballahu lahu bikulli qadamin ibadah sanah, akan dicatat pahala bagi setiap satu langkah yang ia langkahkan nike seperti ibadah orang 1 tahun penuh. Araq dengan ibadah sehari penuh eleq niki. Eleq meleng, eleq ibadah sampai ente dem malik araq. Pire menit sembahyang subuh? Pire menit sembahyang johor? Berarti ndeq araq dengan ibadah sehari penuh. Muq niki pahale dengan ibadah setahun penuh akan diberikan bagi orang yang menghadiri majlis-majlis kebaikan di setiap langkahnya mendapatkan pahala 1 tahun ibadah penuh. Niki baruq selang, muq anden due langkah, muq telu langkah, kari caq rekengan diriq. Misal, tiang niki eleq Bateat. Kire-kire ande lampaq eleq Bateat jok niki pire langkah? Ande caq lampaq kire-kirean juluq. Araq 1000 langkah? Ane anggap 1000 langkah juluq. 1000 langkah yang kita langkahkan ke majelis-majelis kebaikan pada bulan Ramadan, setiap satu langkah akan diberikan pahala seperti ibadahnya seseorang 1 tahun. Berarti ande 1000 langkah pire mauq pahale? 1000 tahun orang beribadah penuh. Niki baruq lampaqan doang, lain pengoleq. Misal baruq lampaq eleq Bateat jok niki langkah. Pegadaian terus tembus niki. Muq mangkin noleq niki langkah koleq. Kemulah terus tembus Tonjeng, Mispalah, belok jok Pengendung, lai jalan-jalan. Kulak Kagi tembus malik jok Serengat Daye, moter langan Perapen nyambut dateng Bateat. Pire langkah kire-kire niki? Karem yaq itungan diriq em niki pire langkah, tetep yaq terekeng setiap satu langkahnya akan mendapatkan pahala 1 tahun ibadah. Mase caq ndeq tembaruk puase kire-kire niki. Mase caq ndeq kelebet gawe amal ibadah eleq bulan Ramadan kire-kire niki. Niki baruq setokek ya. Anden kadu montor berembe isiq. Ndeq nyaq terekeng ajin bensin anu ne. Nggih ndeq, tetep dakaq caq kadu pesawat aran wayen yang dihitung kire-kire anden nyaq lampaq pire langkah. Mangkin araq pengajian bilang sore niki Masjid Jami' lampaqan, eleq Darul Falah jok Masjid Jami' Peraye. Oleqn Batuson langan, tengari, Masjid Agung Leneng tembus malik, Kodim belok kiri ampun tame Darul Falah. Kire-kire pire langkah? Nah, baraq menike mauq pahale anden hadir eleq majelis-majelis kebaikan niki bukan berarti majelis taklim saja. Ndeq ape pengajian doang. Araq dengan bederus bije jari, lampaq teleq bale, mane-mane milu ngendeng. Ndakaq ndeq tao ngaji, mane-mane milu ngen. Dengan saq mace bekeq dengan saq ngendang mauq pahale, muq ndeq ente tetung setiap bacaan pahale dengan bederus niki, akan tetapi dihitung per hurup. Lain mauq langan langkah yang kita langkahkan, lain langan mauq nyengket iktikaf leq masjid, lain langan mauq saq per hurup yang dibaca. Intinya lueq langan mauq paha. Niki baru senyolet tesebutan perihal tentang Ramadan. Ande nyaq tebukaq kelapuk napi saq araq leq Ramadan, niscaya semua manusia mengharapkan Ramadan ini 1 tahun penuh. Kayun setahun penuh Ramadan. Goyo no, malem selae doang wah no leq Mispalah ton pade bedereq boyaq kelambi. Leq malem 15 sepin masjid niki. Ndeq barang menika kira-kira? Ah, ndeq kuah jajuk niki laguq tao caq badeq-badeq. Apalagi mangkin masjid nyengken tahap pembangunan. Muq ye taoq kesempatan tiang pelungguh sami sebenarnya untuk niki. Setiap Ramadan, setiap 1 sen yang kita sedekahkan untuk pembangunan-pembangunan masjid, musala, atau fasilitas-fasilitas umum atau fasilitas umat, pahalanya akan terus mengalir sampai hari kiamat, walaupun orangnya sudah meninggal. Ye saq tekene aran pahale jariah. 1.000 yaq sedekahan, laguq siq kepeng 1.000 niki sin ngentuk beli semen. Tebangunlah masjid. Setiap ada orang iktikaf, salat, ngaji, ibadah, napi saq tegaweq leq masjid niki, pahalanya akan kembali kepada orang yang nyumbang 1.000 rupiah baruq niki. Takaq naran waye nyumbang 1.000. Araq kotak amal leq niki. Coba pelampaqan kotak amal mah. Ya tes ruen, piren tanya pade nyogolan kira-kira. Ya, keleleq. Eleq Masjid Agung mauq suuzon eleq dengan. Inggas sembahyang eleq muri ten kelotik kotak amal. Mekintin doang. Maka-maka pengajian 50 sugul men bait men kantong mekdemaken terus. Bim laiq jauq kepeng. Ampure kepeng baruq salaq mek templung. Yan templung 2 yu pengajian 50 tame. Araq nyengket ngandut tengaq-tengaq khutbah muliwat kotak amal leq julun. Nyengket saq ngandut. Ih, tenggangem kepeng mangkaq wah. Lecok menen la ilaha illallah pengajian 50 no tame ni. Men keker wen anuq niki, bengkah-bengkah demen wah kamat langsung sedih don doloqn kotak amal niki. Aden saq bau kelotik kepengan malik. Araq malik sopoq jamaah, nyengken saq dateng kotak amal, biase demen khutbah niki nggih araq kotak amal lampaq. Wantaq sediaan kepeng mbe saq yan sedekahan. Eleq niki kantong araq pengajian 100, beke araq pengajian 5.000. Kire-kire mbe yan templung? Hah? Kejujur. Akhir 5.000, nggih. Nggih. Datenglah kotak amal leq julun. Waktu yang dinanti pun tiba, men kelokok kepeng. Nah. Set, len bait kepeng pengajian 100. Ah. Men bait pengajian 5.000, 5.000 men templung. Kenaq berarti. Pengajian 100 men tamaq malik juk dalem kantong. Demen tamaq kepeng saq 100 juk dalem kantong, demen pesugul lime, den terase kepeng saq 100 baruq niki milun sugul muq teriq eleq sedin. Jamaah eleq muri niki yan baraq ni kepeng am teriq. Men baitlah kepeng niki isiq jamaah saq eleq muri. Anggaplah niki kepeng. Pak, Pak, oh, nen meni. Ini, oh, nen mana? Menengah dengan saq araq bejongkok 100 eleq muri. Lah, hebat bapak ni, 100 sing nyumbang. Men templung kepeng saq 100 niki. Men templung kepeng saq 100. Demen wah liwat, jaoq leq kotak amal, ya ampun, tebaraq siq leq muri. Maaf, Pak, kepeng am baruq eno nen, men tepak kotakan terus. Lalo labir kepeng saq 100 niki. Nah, niki jami jamaah, ande sesuatu yang kita belanjakan ke akhirat, walaupun sedikit terasa banyak. Kira-kira ande maq nyumbang 10.000 misalnya kotak amal, beleq ndeq termasuk niki? Beleq enoh lah, kemacem tong becerita, alhamdulillah tame 10.000 baruq enoh. Baruq 10.000. Coba 10.000 terlalu jauh ojok mall, ojok Epicentrum. Kira-kira apa mauq beli? Mauq bayah parkir doang eno, ndeq mauq beli es krim. Ibu-ibu belakoq jok semame, "Sayang, aku lalo pelesir no ni tetenaq siq jamaah. Mbe laiq jok pute?" "Endeng sangu, tebe ngan sangu 50." Ngerumun ndeq ibu-ibu niki? Ngerumun apa mauq beli 50? Pelecing ndeq mauq, sate bulayak ndeq mauq, balik anak nangis beli es krim, nangis mele beli balon. Inti ndeq nyaq cukup kepeng 50 niki. Ini kalau kita belanjakan di dunia, ke hal yang berhubungan dengan dunia. Laguq ande saq 50 niki metemplung jok kotak amal, tekadu jok amal-amal soleh, pasti pengaji 50 ini terasa sangat besar sekali. Pembangunan Masjid Darul Falah yang menyumbang hari ini tebacean sendeqman khutbah. Bapak Fulan bin Fulan 100.000. Bapak Muhammad Abdullah sekian ratus ribu. Tebacean aran. Mu araq sekeq jamaah 200.000 dengan nama hamba Allah. Hamba Allah. Aden kembe niki? Aden ndeq riaq, takut pahale ente telang. Jari aden ndeq dengan naon tan nie nyumbang, dia gunakan nama hamba Allah 200.000. Demen tebacean, hamba Allah 200.000. Mencolek batur, aku no. Telang pahale, mbuq ndeq naraq yang mauq, berembe-rembe yang mentaq, masih tetep baraq base Tuan Guru baruq, "Kam min shaim laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas." Berikut juga dalam ibadah yang lain, kalau sesuatu yang bukan karena Allah, dia pasti tidak akan dapatkan. Ndeq yang mauq. Bedait kelemaq-lemaq kace batur jamaah bini. Yauq, kelesu rue menoq naq tuan. Angkaq ie noq biase jaq jam 4 doang tahajud, baruq jaq jam 2. Oh, ni becerite. Biase jaq due telu rakaat, empat rakaat, baruq jaq tumben saq 12 rakaat. Oh, ni menoq. Telang pahale, Bu. Jadi namanya ibadah niki harus jari diriq ndeq cerita-ceritaan, kecuali satu, niatnya bercerita supaya orang itu ikut mengikuti apa yang kita kerjakan. Laguq ande naraq niat selain nike, ndeq naraq yat mauq. Kecuali araq sekeq amalan. Araq sekeq amalan, berembe-rembe ntan gawean, pasti nyaq teterimaq dan tebalas, telipat gandakan yang dibalas itu. Sekeq amalan, dakaq tiaq ajaq-ajaq entan tiaq amalan. Sekeq tata cara ibadah, walaupun kita mengharapkan pujian orang, tetap akan mendapatkan balasan tersebut, bahkan dilipat gandakan. Tunas, napi ruen ibadah niki? Napi? Solawat. Aneh, mbe taoq majelis solawat Muflihin uni niki. Ah, pokok inti solawat. Solawat niki dakaq ajaq-ajaq entan jaq bace. Dakaq sediah adeq saq tajuman isiq dengan entan bace solawat, tetep yat mauq balasan dari Allah 10 kali balasan. Seperti yang disampaikan beliau tadi, "Man shalla alayya shalatan," bahasa Nabi, "sallallahu biha asyrah." Sai saq beselawat sekali, yang tebalas 10 kali solawat. Kemudian sahabat bertanya, "Apakah saya mendapatkan balasan 10 kali solawat dari Allah itu bagi orang yang khusyuk hatinya?" Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Itu balasan bagi orang yang tidak khusyuk." Ndeqn khusyuk doang, mauq balasan 10, apalagi nyaq khusyuk. Kemudian Rasulullah ditanya, "Bagaimana orang yang hadir hatinya, ya Rasulullah?" Kemudian Rasulullah menjawab, "Hanya Allah yang tahu balasannya." Dakaq ajaq-ajaq entan bace solawat, dakaq adeq tajuman entan bace solawat, tetep dibalas 10 kali salawat oleh Allah Subhanahu. Lebih-lebih ya tamalan salawat niki eleq bulan Ramadan. Dikatakan dalam sebuah syair, napi unin syair niki, lupaq aku ujung. Adimis salata ala Nabi Muhammad. Sebarkanlah salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqabuluha hatman bighairi taraddudi. Salawat kita barusan niki pasti teterima isiq Allah, ndeqn mungkin yaq tetolak. Wa amaluna bainal qabuli wa raddiha, sedangkan amal ibadah kita semua ini antara dua, antara teterima, bekeq antara tetolak. Salat kita, puasa kita, zakat kita, sedekah kita, ibadah-ibadah kita selain salawat antara dua kemungkinan, antara teterima bekeq ndeq. Illa salata ala Nabi Muhammad, kecuali salawat yang kita salawatkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasti teterima. Ya ampun, ndeqn naraq sekeq ibadah saq baraq salawat niki, ndeqn bedoe rukun syarat laguq pasti teterima isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sopoq cerite, araq dengan bajang eleq sebuah gubuk. Maksiat doang gaweq, ibadah ndeqn wah. Tesuruh tobat ndeqn mele. Akhir sopoq jelo, lalu nyaq lampaq lalu beli tuak. Nah, iye wah cerite jelo aneh. Berjalan dia untuk beli tuak atau untuk pergi maksiat. Di tengah jalan dia melewati sebuah majelis taklim, yang mana di majelis taklim tersebut ada tuan guru yang menyampaikan, "Man rafa'a sautahu bis salati 'alan nabi." Sai-sai saq angkat suare beselawat tipaq baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajabat lahul jannah, pasti nyaq tame surge. Langsung seketika dengah suare menike, mun bekuih kanak bajang niki, "Sallu 'alan nabi," unin bekuih. Serentak semua jamaah tadi kaget mendengar teriakan dari pemuda tersebut. Spontan semua jamaah ikut menjawab salawat yang dibaca dari pemuda tersebut, "Allahumma salli ala Muhammad." Ndak lama kemudian meninggal pemuda tersebut. Mate bajang baruq niki, tapi ada seorang alim di kampungnya tersebut melihat di dalam mimpinya kanak bajang niki araq eleq dalem surge. Tinjot dengan alim niki, yauq bajang berembe tadah. Ibadah ndeq muah, maksiat tetep jalan, suruh tobat ndeq mele. Mun nani selolong surge taoq. Ape jaq amalan? Akhir becerite kanak bajang niki, meniki, Tuan Guru. Ak lalo lampaq beli tuak wiq niki. Mu liwat tek Darul Palah, mu araq dengan pengajian sore bilang Sabtu. Mu Tuan Guru niki bebase, sai-sai saq angkat suaren besolawat tipaq Baginda Nabi, pasti nyaq tame surge. Mu molah-molah entak mu bekuih terus, "Sallu 'alan Nabi," unin meno bekuih. Mu kelapuq jamaah saq tinjo tengah suare, kelapuq milu jawab solawat, "Allahumma salli alaih." Setelah jamaah niki selesai menjawab solawat yang saya baca, "Ghafarallahu lana jami'an." Allah mengampuni dosa saya dan dosa semua jamaah yang hadir. Mu ndaq lama kemudian saya meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Noh, lihat. Ye ren berkah dengan solawat. Ibu-ibu yang khawatir dengan suaminya, biase ngupi eleq bale, mangkin bat doang taoqn ngupi. Biase nyampah eleq bale, mangkin to daye doang taoqn nyampah. Curige rue niki. Jage-jage sang bapaq ni araq ape-ape to daye. Maka ketika kita memasak niki bacean solawat niki jari pelet paling ampuh. Adin sirih lengket cintanya bapak-bapak niki rumah, demit meriap niki sambil begoah bacean solawat, "Salli wa sallim da ala Ahmada." Niki yat bacean solawat, maka nyaq terasaq rasen kanduq dakaq taran wayen kelaan pedis panas, leq ilaha illallah, napi jaq siq beragi sayang. Napi siq beragi? Solawat. Kita merasa ibu-ibu sudah mulai keriput, wangkah tekanggoq, jage siq semame keni, demit ngace niki bedoe, "Allahumma ahsanta khalqi fahassin khuluqi," yamput golam-golam sambil bace solawat, "Allahumma salli ala Muhammad," Allah, bace solawat napi saq apal. Qasidah napi ruen solawat niki apal, bace sambil golam-golam. Mangkaqn uleq selakiq niki bale, "Yauq sayang, ape jaq siq bebedaq kekenges rue?" Wah, pasti dia akan berbalik hati, engkah mele nyampah jok daye. Pasti dia akan lebih betah di rumah. Bapak-bapak mulai nyepeng ani jaq tetaoq. Nah, niki alhamdulillah dengan adanya majelis solawat, pemuda solawat Darul Falah niki luar biasa. Nggih. Inti dari perjuangan kita membaca solawat niki napi kira-kira? Bertemu dengan baginda Nabi walaupun di dalam mimpi. Dengan dengan saq kuat baca solawat, insya Allah yan tepedait baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eleq dalam mimpi. Sai saq wah bedait kance baginda Nabi Muhammad leq niki? Mana-mana dalam mimpi, araq saq wah mimpi bertemu dengan baginda Nabi Muhammad leq niki? Ndaraq? Ibu-ibu, bajang-bajang, bapak-bapak, padet. Padet. Ndeqman tekican mauq bermimpi karena hati tiang niki masih kotor. Laguq araq sekeq amalan adeq mele bedait kance baginda Nabi. Ie modok amalan niki, kayun caq amalan. Araq dengan Badui dateng tipaq Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki niki Mekah Al-Mukarramah. "Eh Abuya, kemelet kebedait kance baginda Nabi leq dalam mimpi, tunas napi amalan yang harus saya amalkan?" Kemudian Abuya Al-Maliki menjawab, jamaq-jamaq dan jawab, "Oh, mele bedait kance baginda Nabi leq dalam mimpi?" "Oh, nggih." "Cukup makan kerupuk sebanyak-banyaknya sebelum tidur, jangan minum." Napi, Bu? Makan kerupuk sebanyak-banyaknya sebelum tidur, jangan, modok ndeq niki? Modok, oh kacang unin Badui niki. Demen noleq, langsung beli kerupuk 10.000. Anggaplah niki taoq. Sendeqman tindoq bih kerupuk niki, sen kelor. Syaratnya tidak boleh, oh, nin kesekuq terus. Menonton kesekuq taun tedem. Subhanallah, eleq dalem mimpi. Teh pucuk penggitah. Sprite, Fanta, Coca-Cola, kelapuq, isin kulkas Indomaret, sugul kelapuq. Eleq dalem impi, mangkaqn meleng-meleng subuh, istighfar, astagfirullahalazim. Sangkurang gerupuk kenjage ni. Malam kedua dia coba, 15 iu beliin gerupuk. Sebelum tidur ia makan kerupuk sebanyak-banyaknya, tidak minum sama sekali. Oh, nin kesekuq. Menonton kesekuq taun tedem. Subhanallah, searan mujahadah, eleq malam kedue taoq. Eleq malam kedue, es kelapa muda penggitah. Es teler, es dawet, es oyen, es-es saq maiq-maiq niki ie doang sugul penggitah. Melengen subuh mu istighfar, astagfirullahalazim. Sangkurang khusuk, bekeq kurang gerupuk kenjage. Malam ketelu mencoba. Malam ketelu 20.000 beliin gerupuk, muq gerupuk lindung doang kelapuq. Sebelum tidur, 20.000 kerupuk lindung ludes dia makan. Sere parah entan kesekuq. Parah entan kesekuq sampe lelah pejem mate, ndeq niniq tedem. Laguq selung-lung ngoneq-ngoneq lose. Subhanallah, di sini tempat Allah menunjukkan kuasanya. Eleq malam ketelu entaoq. Maliken penggitan teh pucuk, teh Sprite, Fanta, Coca-Cola, kelapuqn penggitan malik eleq malam ketelu. Ndeqman dateng subuh meleng, langsung ngonjer tipaq gedeng Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. "Eh, Abuya," isiq. "Base jaq ande caq kelor kerupuk sebelum tidur, tidak minum, kita akan bermimpi Rasulullah." "Oh iya," basen Abuya. "Goyok jaq mimpi Rasulullah, aiq es doang penggitan." Lauq ape jaq angen am lasingan? Aran jaq dengan kemelet jaq aiq doang, lain angen. Nah, begitulah caramu kalau ingin bertemu dengan Rasulullah, pinaq Rasulullah jari angen. Sendeqman tindoq bace selawat, bayangkan perjuangan kisah suka duka baginda Nabi di dalam tidurnya, insya Allah nyengke tindoq niki, insya Allah yat tebedait baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan naru magrib niki, insya Allah yat sambung pada pertemuan berikutnya. Hanya niki yang tiang bisa sampaikan. Kalau ada salah kata, salah ucap, tiang mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wal hadi ila sabilir rasyad. Summa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.